Ha, ini salah seorang pejabat Bireuen yang menggunakan mobil dinas ini. Setelah terciduk mobil dikasih sama anaknya, akhirnya bapaknya panik. Nelpon rekan-rekan kita. Nelpon rekan-rekan kita yang di intelijen. Minta bantu telepon Pak Adli. Kenapa nggak bapaknya yang telepon saya? Kenapa harus telepon ke sana ke semari? Udah kasih mobil aset Pemda untuk anaknya. Habis itu panik telepon ke sana kemari. Orang tuanya lah, kepala dinas atau siapa kek telepon saya. Nggak usah telepon ke sana kemari. Ini udah kasih mobil aset Pemda untuk anaknya, panik telepon ke sana kemari. Eh, hai. Meureumpok ada, meureumpok lôn, meureumpok Pak Bupati, meureumpok soe nyang pakai moto. Ha, bèk ulok-ulok lah deungon pejabat Pemda Bireuen, malèe teuh. Nyan lé jeuet keu pejabat hana malèe, tanyoe nyang ngieng nyang malèe. Ibeukhem teuh lé ureueng Bireuen. Assalamualaikum.